podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, a croeso I bodlediad ddiweddara podlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Siwr i ti, Iestyn? Yeah, all good, yeah. Mae'n dechrau wythnos eitha brysur fi'n meddwl, a edrych ymlaen am siarad am y pod yno. Edrych ymlaen I siarad ar y pod heno, a mae rhywun newydd dyn ni am yr wythnos yma. Mae wedi bod ar por o glan, wrth gwrs, Steffan Thomas o WalesOnline. Siwr i ti, Steff, a diolch yn fawr am ddod ar y pod. Good, diolch am gofyn fi dyrnod, edrych mlaen I trafod beth sy'n dod lan yn y Chwe Gwlad. Wel, wrth gwrs I wedi rhoi'r cat out of the bag fyna bach, Chwe Gwlad sydd I ddod yn dechrau nos Wener, wrth gwrs, Ffrainc gatre I Werddon, ond Cymru ar ddi Sadwrn gatre I'r Alban hefyd. Cyn I ni ddechrau ar hynny, lle oeddech chi wythnos diwetha, Iestyn, lle o ti, a fi'n cael lawr y Sardis Road, efe? Ni lawr Rheol Sardis, gêm rhwng Pontypridd a Pontypool. Oedd Pont I ennill, dyna beth yw'r headline. Ond, gêm 400 I Christo Gomidis yn yr ail reng dy Pontypridd, a oedd Pontypridd I ennill 29-26. Gêm agos iawn, o ti'n gweud bod Pontypridd yn gwneud ei gorau glas I golli'r gêm na? Wel, mae wedi bod cwpl o llysuron dros y wythnosau diwetha, ble mae Ponty wedi dechrau rili dda. Wedyn, mae'r tîm arall yn dod nôl mewn I gêm, a o'n i'n meddwl fyna wedi digwydd eto ar y penwythnos, ond oedd Pontypridd wedi dal ati wythnos yma ennill y gêm. Nath nhw lwyddo hefyd buddigoliaethau I Landdyfri, Glynebwy, Caerdydd, Aberafon, nath nhw ennill hefyd dros y penwythnos. Steff, lle ti wedi bod yn y wythnos yma? Neidio presau falle? Fi wedi, o'n I ar y desg di Sadwrn, so dim game rugby fi, ond heddi fi wedi bod lan i'r fel I cynadlaeth y wasg, oedd Jonathan Humphreys lan, a Ryan Elias, a wedyn o'n I wedi mynd lan i'r NEC, National Centre of Excellence, I wneud cyfweliad Richard Whiffen, Morgan Morse a Harry Ackerman. So oedd yna'n diddorol iawn. So brysur iawn ar y foment. Byw bywyd Iestyn fyna. Bywyd bydde Iestyn wedi dwlu ar y cyfweliad na. Siwr oedd hwnna, wrth gwrs, mae Tîm 20 Cymru yn dechrau ei hymdeth dros y penwythnos hefyd. Siwr mae'r gobeithion nhw ar ôl blwyddyn anodd y llynedd a ar ôl, wrth gwrs, colli Mark Jones hefyd. Fi'n credu bod gobeithio nhw mwy cael na beth o'n nhw blwyddyn diwetha. O'n I wedi gofyn I Morgan Morse beth o gobeithio nhw, a oedd wedi gweud pryd nhw wedi wario tîm Dan Egan Ffrainc tymor diwetha, o tîm Ffrainc llawn chwaraewyr gyda profiad a lot o profiad yn y top 14 a Pro D2, a dim lot o profiad rhan barthol o gwbl, really, tîm Dan Egan Cymru, ond tymor hyn, mae Morgan Morse unan wedi bod yn anhygoel gweilch. Lucas De La Rua wedi dechrau Caerdydd mas yn Toulouse, hwnna, mae'n gêm rhyngwladol, really, ni gwe. Mae Toulouse jyst yn tîm anhygoel, a ti'n mynd, Harry Ackerman yn wario dreigau, so mae lot mwy profiad proffesiynol la. Mae Louis Hennessy wedi wario bach I Bath hefyd, felly mae gobeithio nhw mwy uchel, a mae Richard Whiffen yn dod mewn, a fi'n teimlo bod bach mwy o mae fe'n man manager dda, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. A so'n credu oedd hwnna'n cryfder fawr I Byron Hayward. Fi'n credu Mark Jones wedi really gwella nhw yn y haf. Felly, yn amlwg mae tîmau gyda paciau mwy cryf na Cymru fel Lloegr a Ffrainc, ond fi yn erbyn nhw o leia ennill cwpl o gemau. Fi'n credu bod nhw'n mynd i'r Alban nos Wener. Lle mae'r gêm na? Lan yn Gogs, efe?
yn y Gogledd Cymru. So mae'r gêm gynta yn ebyn yr Alban lan yn y Gogledd. A wedyn mae'r 2 gêm gytra arall nôl yn Parc yr Arfe. Felly, a fi'n credu bod yna'n balans well, really, achos ti moyn cadw pobl y Gogledd Cymru, ti moyn cadw diddordeb na mewn rygbi, ond hefyd, mae fe'n galed ar y carfan mewn ffordd, maen nhw'n ymarfer yn Caerdydd, a wedyn maen nhw'n goffi mynd lan fyna, a fi'n credu hefyd, waren Parc yr Arfe, gallen nhw cael dorf fawr. Felly, bod yn hit positif, i fod yn onest. Iestyn, be amdano ti, be yw dy gobeithio ar gyfer y tîm 20 Cymru eleni? Ti'n abo, wel, ti wedi dilyn cwbl o chwaraewyr yn arw fyna? Wrth gwrs, o'r ysgol ni'n nabod Moss a Rodri Lewis hefyd, so eitha ffrindiau dda dyn nhw, ond just gobeithio maen nhw gallu adeiladu a beth maen nhw wedi gwneud mas yn De Africa yn y Cwpan y Byd, wrth gwrs, mae Richard Whiffen mewn yn nawr yn lle Mark Jones, ond os nhw'n gallu adeiladu ble o'n nhw yn y haf a dechreu'n mwy newydd, mae'n credu bydd hi'n positif a gobeithio bydd nhw'n dechrau'r twrnament fuddugoliaeth nos Wener. Edrych ymlaen yn arw, wrth gwrs mae'r enwau na, i enwi Hennessy, Ackerman, Morse, maen nhw wedi bod yna ar blaen. Rhai o'r enwau newydd, felly Harry Wild yw un i sôn amdano, mae fe wedi bod yn waren dda dros Caerdydd yn diwedd, Steff. Odi, o'n i actually cael Richard Whiffen ar podcast WalesOnline bod i bythefnos yn ôl oedd e'n siarad yn rili uchel amdano Harry. Achos yr un safle positif tymor diwetha oedd y hyneri, oedd Archie Hughes yn rili dda, a Dan Edwards, Dan, fi'n cyfro war yn rili dda ar gweilch. Mae dyfodol disled i fe. Felly, mae fe'n cyfle nawr i rhywun fel Harry Wild i roi llawel an a dangos pawb beth mae'n gallu gwneud. Un chwaraewr i fi'n edrych mlaen i weld hefyd yw Max Page, canolor, utility back, really. Mae gyda'r scales, mae o'r Sir Benfro, mae'n gallu war yr asgell, gallu war efo cefnor yn y canol, mae fe'n really fel triple threat player, na beth oedd Whiffen ar ei gweud, so fi'n edrych mlaen wel ei war, a un chwaraewr arall, oedd wedi gwneud yn dda tymor diwetha, fi'n credu mae'n bod y well tymor hyn yw Johnny Green yr ail reng, mae lan y Harlequins yn Lloegr, mae'n dod o'r exercise program, fi'n gwybod bod cwbl o ranbarthau gyda llygad nhw arno fe hefyd. So, fi'n credu bod lot o chwaraewyr gyda lot o potential na, so jyst yn edrych mlaen i weld fel maen nhw'n mynd. Does, wrth gwrs, wrth nhw edrych ar tîm Cymru nawr, mae yna llwybr eitha cyflym i gyrraedd y tîm llawn Cymru yn dos, a bydd hwnna'n gobeth uchel i nhw. Mae Harry Wild yn y benna, fi wedi clywed lot amdano fe yn wario dros Caerdydd, a gobeithio'n fe i wario dros y rhanbarth yn y dyfodol. Wrth gwrs, mae hwnna'n fi bod yn sefyllfa gwahanol, bydd ni'n sôn amdano hwnna mewn bach, ond mae fe, fi'n cofio cyfweld a Griff Rhys beth i bod blwyddyn yn ôl a fe'n sôn amdano Harry Wild a gobeithio ni ar gyfer y dyfodol. Beth bydde twrnament llwyddiannus i'r tîm 20 ti'n meddwl? Nes ni weid ti'n credu gallen nhw fod yn fuddugol yn erbyn yr Alban dros penwythnos. Fe 2 neu 3 fuddugoliaeth bydde hwnna'n twrnament llwyddiannus, ti'n credu? Fi'n credu. O leia 2 fuddugoliaeth. Mae'n anodd achos gôl y tîm y 20 yw gwthio chwaraewyr trwyddo'i lefel i ranbarthau a i Cymru, dy fe. So, fel i chi'n mesur llwyddiant, dy fe, dim mewn gyda'r tîm cenedlaethol dynion Cymru, bydde fe, ffaint o gemau chi'n ennill a'r un peth gyda fel tîmau proffesiynol, ond gyda tîmau 20, chi moyn ennill gemau, ond y peth yn mwy o bwysig yw bod mewn 2 flynedd bod Morgan Morse, Harry Ackerman a un o 2 arall yn wario Gymru a wedyn mwy, ond fi'n credu mae digon o talent i nhw ennill o leia 2 gêm, a fi'n credu gallen nhw ennill mwy i fod yn onest. Y problem yw, mae Ffrainc mor cryf, pac nhw mor cryf, siwgr maen nhw chwaraewyr dyn nhw. Ni wario nhw getre, ond byd nhw'n rili anodd, a mae Lloegr, maen nhw po amser gyda jyst mwy seis a mwy pŵer na
pob un arall, so bydd y 2 gêm yn anodd a Iwerddon, ond o leia 2 gêm, ond fi'n credu falle mae digon o talent i creu falle upset yn erbyn y 3 mawr hefyd. Iestyn, ti'n cytuno? Ie, tua beth i 2 neu 3 fi'n meddwl. Ond fi'n meddwl bydd tîm yr Eidal dan ugain di cael tymor dda blwyddyn diwetha, a fi'n credu mae fel banana skin fyna, oherwydd mae pawb yn gwybod yr Eidal yn y tîm cenedlaethol fel tîm sydd ddim yn ennill llawer o gemau, ond mae'r tîm dan ugain dros y flwyddyn y 2 diwetha wedi ennill gemau. Fi'n credu wedi gorffen trydydd yn y Chwe Gwlad blwyddyn diwetha, wedyn wedi buddi De Affrica yn y haf, os ti'n cywir. So mae hwnna'n mynd i fod yn her dda i boes ifanc Cymru, so gobeithio 2 fuddugoliaeth. Ie, fi'n cytuno. Mae fe'n mynd i fod yn braf anodd nhw, ond gobeithio maen nhw'n gallu dechrau yn llawn brwdfrydedd nos Wener. Nes i sôn bach amdano rhywbeth nath ddigwydd heddi, sef sefyllfa 10 Caerdydd, a bod Harry Wild falle ddim da llwybr sydd bin i gyrraedd crys rhif 10 Caerdydd oherwydd bod Caerdydd wedi arwyddo cael o Fryste. Wel, mae pawb wedi bod yn gweud pa mor dda yw'r syniad hynny a bod yn peth dda. Steff, wyt ti'n cytuno bod yn arwyddiad da gan Caerdydd? Ie, mae'n arwyddiad ardderchog. Achos, tiwod, mae tîm Ystybia wedi bod yn arwyddiad dda i Caerdydd, tiwod, ni gyda wedi talu, ni gyda fel y marquee signing, ond mae wedi gwneud job dda, i fod yn onest, well na beth o'n ni'n erbyn. Mae wedi wario siw gymaint o gemau hefyd, so cael Shidi yn creu dyfnder yn y crys rhif 10, a wrth gwrs, mae Shidi yn mynd i bod mae'n dod o Caerdydd, felly mae lot o parc dy fe tuag at y clwb a'r hanes, a mae fe'n mynd i bod yn starfo, really, am wario i Gymru. Mae fe'n really moyn mynd nôl, mae'n really moyn cael y crys rhif 10 na nôl. Achos, tiwod, mynd nôl, fi'n gwybod mae lot o pethau wedi digwydd yn bywyd fel wedi siarad amdano o blaen, ond mae fe 2 blynedd yn ôl oedd e'n edrych fel y real next cab off the rank dy fe i dod ar ôl bigger anscam, ond lot o pethau digwydd yn bywyd mae wedi cael anafiadau, ond so mae'n dod nôl nawr, bach fel i Owen Lloyd mewn ffordd, dy fe, mae dim gyda 25 caps, ond mae'n dod nôl i Cymru, i wario i Gymru, a mae hwnna'n mynd i helpu Caerdydd, achos maen nhw'n mynd i cael chwaraewr sydd yn really, mae'r energy mynd i bod yna, a mae fe really mynd i bust a gut, really, i trio wario i Gymru, so, a mae'n cicio'r ardderchog fel, felly reoli'r gêm yn dda, mae'n dod â bach mwy o, falle attacking threat na tîm Ystybia, felly fi'n ffili gweld negatif yn really, mae'n rwyddiad really dda i Caerdydd. Ie, byddwn ni'n ychwanegu, mae fe'n arweinwr hefyd, mae wedi gapdeinio Bryste cwbl o weithiau, a o'n i'r un oedran a Shidi yn dod lan yn Caerdydd, so o'n i wedi chwarae yn erbyn y nifer o weithiau ar gyfer ysgol, a mae fe'n arweinwr, oedd e'n captain dros Middlefield yn dod hefyd, ysgol hynny, a fi'n credu bydd yn arwyddiad pwysig oherwydd ar y foment chi'n gweld y ffordd mae Matchel yn defnyddio ei 10 gêm, mae fe mond yn chwarae tîm Ystybia. Ti'n sôn am crynifr o gemau, crynifr o funudau mae tîm Ystybia wedi chwarae hefyd. Mae Ben Thomas wedi chwarae bach, Arwel ni wedi gweld yn cael ei unwaith eleni ar ôl Robson hynny yw, a bydd yn pwysig iawn i gael 10 arall falle i orffen gemau, a pwy bynnag mae hynny, mae hwnna'n rhoi cystadleuaeth rhwng y ddoi o nhw i fod y 10 gorau dros y rhanbarth, a mae hynny'n peth pwysig iawn dros Caerdydd yn enwedig ar ôl colled o Thomas Williams i gael pen sy'n gwybod sut i ennill gemau fyna, yn dywe? Ie, a fi'n credu hefyd, mae lot o pobl yn erbyn y reol cap 25, a fi'n deall pam yn nhw, a y real problem yw fi'n mynd i'w gwleidyddiaeth fan hyn, fi trial stop o'n neud hwnna, ond fi ffili helpu fe. Y real problem yw mae'r undeb ddim yn talu yr arian dylsyn nhw am cael chwaraewyr rhanbarthau i wario i Gymru, dy fe, ond i fi'n credu, mae pawb yn gweud, mae real 25 yn wael, ond mae fe wedi cadw Rio 2 yn Cymru a Aaron Wainwright, a mae wedi dod â
byddwn ni'n meddwl byddai dod y sheet i nhw, mae Iwan Lloyd wedi gweud na pam oedd wedi mynd i'r Scarlets cos mae wari i Gymru. Felly ti'n meddwl am pryd mae pobl yn erbyn yr unig chwaraewr mae rili wedi effeithio'n wael yw Joe Hawkins, a fi yn teimlo'n drist yma, ond fi'n credu mae rhaid ni cael rhan fwyaf chwaraewyr gorau ni waren Gymru. Ie, mae elfen positif o rai chwaraewyr y ware yn Ffrainc neu Lloegr, fel o'n ni wedi gweld blynydde yn ôl dy Stephen Jones a Gareth Thomas nhw wedi gwella ware i Clermont a Toulouse, so mae'n gallu helpu, ond i ni moyn y gêm rhanbarthol i bod yn cryf, achos ni moyn y rhanbarthau ennill, trial ennill bethau, ni moyn cael ein cryf i byddai'n gallu helpu paratoi chwaraewyr i'r lefel ryngwladol hefyd. So fi'n credu mae fe'n esiampl hefyd o y cap Real Cap 25 ddim mor wael beth mae rai pobl yn gweud bod e. Ie, fi'n cytuno bach, a fi'n credu yw sefyllfa nawr da'r cap ar y ffaint maen nhw'n gallu talu chwaraewyr, mae hwnna'n nid rhanbarth angen fod yn fwy glyfar. Ti'n gweld y sefyllfa nawr da'r 4 chwaraewr sydd â tîm Cymru dy Caerdydd yn cael ei air rwyddo cyn nhw'n cael y gap cyntaf yna, a byddai'n achosi nhw cael ei talu fwy gan y blaen. A fi'n credu bod maen nhw'n gorfod fod yn fwy glyfar ar y ffordd maen nhw'n rhoi cytundebau newydd. Fi weld Archie Griffin a Carfaddon, fydd gael ein gywir am y tro cyntaf. Carfaddon yn arwyddo cytundeb newydd, fe 2 mlynedd wedi arwyddo cytundeb nawr. Ie, bydd rhaid i fi, os dyna dim ond wedi dod mas heddi, bydd rhaid i fi edrych mewn i hwnna, achos o Teddy Williams wedi cytuno i fynd i Exeter yn y haf. Oedd e ddim wedi cael cap, ond oedd e wedi bod mewn carfan ryngwladol. Felly, oedd e wedi jwmpo mas o hwnna, jyst yr rwyddo cytundeb newydd y Caerdydd, ond mae Archie Griffin mewn carfan Cymru, a wedyn mae fe wedi rwyddo cytundeb newydd y Bath. So, mae bach o loopholes yna. So, byddwn ni'n erbyn bod nhw'n gweud, wedi rwyddo fe cyn i fe cael ei dewis, ond, ti'n gwybod, mae bach o loopholes yna, nag oes e, so, bydd rhaid edrych mewn i hwnna, fi'n credu. Ie, ni di symud oddi ar Sheedy a sôn am gwleidyddiaeth. Iestyn, dera ni nôl ar Sheedy, pa mor dda yw'r arwyddiad na i Gaerdydd? Mae fy'n bositif. Yn Steth i sôn just nawr, oedd llawer o bobl yn dweud amdano bod Sheedy yn next cab o'r rank. Ni'n cofio Cymru'n ebyn Lloegr o'r un o'r fynydde Covid, 21 fi'n meddwl, a oedd wedi dod oddi ar y fainc, a oedd wedi newid y gêm fe rhyw ffordd ar ôl bigyd di dechrau. A ni'n meddwl ar y pryd fod Sheedy di wneud job yn eitha dda dydd yna, a oedd bod ni'n mynd mwy o datblygiad dy fe. A wrth gwrs, mae llawer o bethau wedi digwydd ar ôl y 2 flwyddyn yna. A nawr gobeithio mae fe mwy o amser dy Caerdydd i mwy o gemau i ware, a gobeithio mae fe'n dod nôl i'r tîm ryngwladol. Ie, ond dwi ddim yn y tîm ryngwladol ar y foment, wrth gwrs, ar hynny, segwe na. Well ni sôn am y tîm ryngwladol sy'n dechrau ei hymdaeth ar gyfer, y gam blawn falle, yn y Chwe Gwlad yn dod dechrau di Sadwrn. Yn gyntaf, well i fi ofyn y gwestiwn, beth yw gobeithio'n Cymru? Wrth gwrs, oedd y llynedd yn anodd iawn i Gymru, dim ond yr un fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal. Beth yw'n gobeithio'n ar gyfer eleni Iestyn a'i ddechrau dy ti? Mae fe'n anodd, oherwydd fi wastad yn rhoi amcan ar ôl y gêm gyntaf, just i gweld ble mae pawb. Of gwrs, mae fe'n mwy haws i wneud pethau wedyn, ond... Mae fe'n haws ar ôl gêm 4 wedyn, yn dwi? Wel, fi ddim moyn sôn dan hwnna, ond fi credu mae rhaid i tîm ffocysu ar y gemau cytre. Wrth gwrs, cwpl o flynyddoedd yn ôl, o'n nhw wedi bydd i'r Alban, a wedyn nhw wedi colli yn agos yn erbyn Ffrainc ar
gêm nos Wener 2 blynedd yn ôl, a wedyn colli'r Eidal wythnos ni, so y wythnos wedyn. So mae fe'n un anodd, os maen nhw'n gallu dechrau'n dda yn erbyn yr Alban, so mae da ti bach o momentum wedyn mynd i Twickenham, a ni wedi gweld tîm oedd Cymru wedi cael dim gobeith o ennill mas o ddi gatre, wedyn maen nhw'n troi lan a ennill gemau yn Twickenham. So, ond fi credu mae'n mynd i fod yn anodd, so 2 gêm o ddi gatre yn erbyn Lloegr a Werddon, a dy 2 ar ôl i gilydd yn mynd i fod yn un anodd. Wedyn mae Ffrainc yn dod i Caerdydd, so gobeithio bydd 2 fuddugoliaeth o leia, a pwy oer, os maen nhw'n gallu ennill yn erbyn un o'r 3 ucha, bydd yn twrnament dda. Steff, sydd ti'n teimlo amdano pethau? Fi'n credu mae rhaid i cefnogwyr Cymru cael bach o ymynedd gyda'r tîm hyn, achos cyn y cwpan y byd, y pobl yn gweud pryd o'n i'n mynd mewn i'r cwpan y byd, y pobl yn gweud bod Carwyn gyda dim digon o profiad y Cymru, ond nawr, ers ni, maen nhw wedi colli Louis Rhys-Ame, Thomas Francis ddim na, anafiadau Jack Morgan a Dewi Lake, Liam Williams a Lee Halfpenny ddim na, felly a Dan Bigger a Gareth Anscombe y 2 fwyaf hefyd Ffales o Grana, felly mae hwnna lot o profiad a lot o chwaraewr o safon uchel iawn mas o'r Carwyn. A mae rhaid fi fod yn onest, so'n siwr bod chwaraewyr sydd dyn ni nawr o'r safon ni angen i cystadlu ennill y Chwe Gwlad ar y foment. Fel a Iestyn yn gweud, mae gêm gynta yn enfawr chi middi'r Alban, a mae momentum dych chi, a wedyn chi mynd lan i Twickenham gyda bach o hyder, a cael crac arnyn nhw, achos ni gyda Lloegr yn tîm, mae'n tîm cryf, ond ddim o dda beth yn meddwl ma nhw. So, fi jyst yn meddwl mae fe'n mynd i bod yn un anodd, fi jyst yn meddwl, o ran di Sadwn, mae'r Alban gyda tîm mwy settled na Cymru, mae mwy profiad. Ar y cyfan, mae chwaraewyr well yn nhw ar y foment, a dylsyn nhw middi Cymru, ond mae nhw ddim wedi ennill yn Caerdydd ers 2002. Fi'n gwybod nhw wedi ennill yn Parc Ysgalus, ond asterisks yn erbyn un. So mae fel mental hang-up dyn nhw, a mae reputation yr Alban o cwmpo fflat ar rhywun ebyn nhw, siarad un nhw lan a wedyn just cwmpo dros un nhw. So mae gobeith y Cymru yn y gêm gynta, ond ar y cyfan fi jyst yn credu mae rhaid i cefnogwyr Cymru cael bach o ymynedd, achos mae tîm ifanc a maen nhw dal yn datblygu, ond fi ffili gweld so'n credu bod y cryfder na'r profiad na'r quality really dy Cymru cystadlu ennill y cwpan y byd, ennill y Chwe Gwlad hyn. Na, fi'n cytuno ynglyn â ennill y Chwe Gwlad. Rwy'n teimlo... Pryd nes i weld y garfan, o'n i'n meddwl, mae'n un ifanc. Dim ond un y 4 chwaraewr sydd yn y garfan eleni, oedd yn y garfan o'r Cyfryng Chwe Gwlad blwyddyn diwetha, herwydd anafiadau, ymddeliadau ac yn y blaen, a chwaraewyr hefyd ddewis fel Thomas Francis ac yn y blaen. Ond os fy ni edrych ar y 15 sy'n mynd i ddechrau, mae fe'n eitha cry. Fi yn teimlo fe'n 15 eitha cry, wrth gwrs mae chwaraewyr bach fwy amhrofiadol. Sam Costello, mae fe dal yn amhrofiadol, fe 10 rhyngwladol, wrth gwrs. Prop Pentyn, mae hwnna'n sefyllfa gewn ni weld sydd ei Ffazarati, mae fe cael flwyddyn 10 Caerdydd, os mae fe'n dechrau, fe wedi cael flwyddyn 10 Caerdydd, ond wedyn tu ôl y fe mae Archie Griffin neu Archie Hughes, fel mae Iestyn yn licio gael efo, Archie Griffin a Leon Brown heb wara llawer y rygbi. Byddwn ni ddim yn gweld Archie Hughes yn war Prop Pentyn. Byddwn yn disaster. Oedd just type wedi dod mas, a mae Carwyn di dal at fi hynny. Just un type o bach oedd e. O'n i wedi dweud Archie Hughes, ond o'n i'n meddwl Archie Griffin, anyway. Ernest, i wedyn gweud, sy'n moyn gweld Prop Pentyn sy'n gallu gwneud box kick, a nawr fi'n moyn gweld hynna, a fi'n edrych mlaen i weld Dag Furlong yn neud e. Fi'n gallu gweld e'n neud e rhywbryd, a
pryd bynnag mae'n mynd i cael 50-22 yn gyda. Anyway, fi wedi symud i o'r pwynt, ond fi'n credu bydd Cymru'n Tir o'r Alban, a fi'n cofio 2 flynedd yn ôl o'n i ar ryw pod yr Alban, byw Scottish Rugby pod, a nhw wedi gweud pwy sy'n mynd i ennill, a nes i weid, wel, Cymru sy'n mynd i ennill, a nhw'n gofyn pam, a nes i weid, wel, blind faith. A dyna sy'n fi'n teimlo ar gyfer y penwythnos, mae'r Alban methu ennill yng Nghaerdydd. Maen nhw, fel nes i weid, Steff, heb ennill ers 2002, ond dal, mae llai o brofiad y tîm Cymru, dim ond, mae'r garfan tua 22 o gapiau yw'r average fel y bai, a maen nhw wedi colli 5 chwaraewr sydd â fwy na 50 o gapiau, felly mae fe'n mynd i fod yn wahanol iddyn nhw. Ond gewn ni weld, fi dal yn credu bydd Cymru yn Tir o'r Alban, a wedyn fi'n gobeithio allan nhw rhoi sioc i'r Saeson yn enwedig wrth i ni glywed bod Marcus Smith ddim hollach, a bod anafiad George Ford hefyd, mae hwnna'n mynd i fod sefyllfa diddorol da maswr nhw. Ti'n credu all Cymru bod yn fuddigol, Steff, lan yn Twickenham? Mae'n dibynnu ar y gêm gyntaf yn erbyn Alban, achos yn y hanesyddol mae Cymru yn tîm sydd yn bryd angeirus pryd mae hyder tu ôl nhw momentum. Ond ti'n bod, ti'n edrych ar cwpl y byd y rown cynderfynol, fi'n gwybod bod pryd y Lloegr just wedi colli De Affrica, fi'n gwybod bod cwpl o chwaraewyr wedi mynd ers ni cwpl o propiau, cael Sinclair ddim na, mae Dan Cole yn amlwg, mae Farrell wedi gadael, a so mae cwpl o newidiadau, ond yn gêm nawr, oedd y ffres Saesneg yw England reverted to type, a fi'n credu os maen nhw'n reverto i type yn erbyn Cymru, mae jyst gormod y pŵed nhw'n Twickenham. Gyda'r Lloegr, maen nhw'n trial outmusclo tîmau, ond wedyn, maen nhw'n tueddu cael bod ti 20 munud yn yr ail hanner pryd mae pethau mynd o'n fflat. A os mae Cymru dal yn y gêm, a maen nhw'n gallu torri'r gêm lan, maen nhw'n goffo bod ar really, cymryd cyfleoedd nhw, ond fi jyst yn meddwl, ti'n gweud jyst nawr propen tin mas yr ati dy warin dda, ond mae hwn yn lefel wahanol. Leon Brown, mwy na thebyg bydd wedi cael anaf ers bod cyn i war y Lloegr, it's just dim look dy'r boi os e. Na. Ond na, fi jyst yn credu, realistically, maen nhw getra, jyst gormod o pŵed, fi'n stryglo i weld e, ond pwy oer. Leon Brown, fi'n barod i cael fy brofi yn anghywir, cos nes i weid bydde fe ddim yn neud tan o smart ddim math nesaf ar ôl gael ialw yn y garfan, ond mor belled, touchwood a popeth, mae fe dal yn hollach yn ôl sôn. Yes, be ti moyn gweld oddi ar Cymru eleni te? Fel patrymau chwarae, neu os unrhyw beth ti moyn gweld eleni o gymharu beth sydd wedi bod cyn? Just bach mwy o rywolaeth yn y gêm gico, felly mae Gatlin i dod mas a dweud felly mae cico rhy gormod dy'r gêm yn gyfan, ond fi credu mae dal Cymru felly angen mwy o gico rhyw ffordd yn y gêm, so os ti'n gweld y dwy tîm sydd yn cico'r mwyaf allan o'r chwe gwlad sydd mae Ffrainc a Iwerddon, a mae'r dwy tîm na, wrth gwrs, mae nhw'n ddwy tîm wych a mae dydyn nhw paciau eitha mawr. Ond fi credu mae dal cyfleoedd i Cymru, felly mwy o tactical kicking fel maen nhw'n dweud. A os mae chance nhw i redeg fel counter-attack, mae rhaid i nhw cymryd just y gwahaniaeth bach na o felly cymryd cyfleoedd, a gobeithio bydd y set piece dal yn gweithio, y llinell yn gweithio da, gobeithio mae Leias di dysgu o'r profiad y cwpan y byd yn erbyn yr ariannyn, a mae set piece yn mynd yn dda, gobeithio maen nhw gallu dal ati mewn gymau, felly maen nhw ddim yn performio yn dda, ond os mae cyfred yn nhw yn y rhyw 10 munud ola, maen nhw yn cymryd e. Unrhyw beth i ychwanegu? Na, fi cytuno gyda gyd y pwynt yn ni. Fi jyst yn credu
Fi jyst yn gobeithio bod Cymru o leia yn tîm galed i middi. Na'r peth gyntaf mae rhaid nhw'n neud, mae ddim i roi ceisiau soft bant, a bod os mae tîm yn mynd i sgori yn erbyn nhw, mae rhaid nhw'n neud e ffordd galed, so just bod nhw'n, a hefyd bod nhw'n disgybledig hefyd, dim yn rhoi cic gosb rwydd a soft bant, so just bod nhw'n tîm sydd yn just galed i middi, na'r brwydr gyntaf, really, dwi e? Ie, a fi'n credu bob rhanbarth, o'n i bai bathed gwych ar brydiau, mae pob rhanbarth arall wedi cael problemau â rhoi ceisiau hawdd bant yn dyn nhw yn ywedig, ni wedi gweld yn Ewrop, Caerdydd a Scarlett yn rhoi nhw pethefnos yn ôl yn rhoi ceisiau hawdd bant i ffwrdd, do. Ie, yn amlwg, fi'n cytuno llwyr. Na'r problem, a mae hwnna'n dod lawr i pŵer hefyd, ni gwed, bod. Y reswm mae'r Scarlett yn rhoi ceisiau hawdd bant yw bod lot o weithiau bod dim y pŵer dyn nhw i really cystadlu dy'r paciau fawr ar un peth Caerdydd, really. Nhw wedi cael crac ar racing, nhw wedi wario rygbi dda, ond just dod lawr i pŵer a profiad a beth, wel, a pŵer ar y faint mwy na dim byd, fe. Ti'n dylen nhw yn gynnar yn y gêm, a wedyn chi'n mynd yn blinedig, a wedyn, just mae pŵer yn dangos ar diwedd y dydd, felly, fi'n credu hwnna yw'r challenge mwyaf, just i sicrhau bod ni ddim yn tîm rwydd i sgori'n erbyn, a bod ni'n gallu cystadlu'n corfforol gyda'r paciau mwyaf. Ie, fi'n cytuno at y pwynt Iestyn ynglyn â'r lein yn ysg cwpr y byd. I ddechrau da, y lein yn gweithio'n dda iawn, yn ywedig yn erbyn Australia, oedd e'n wych. Ond wedyn, nath torri lawr yn erbyn yr Ariannin. Peth byddwn ni'n hoffi gweld hefyd yw fwy o chwaraewyr yn gystadlu am y bêl yn yr ardal y dacl. Fi'n credu bod bach o duedd y Cymru, bod un neu ddau chwaraewr yn gystadlu am y bêl yn ardal y dacl. Falle, Liam Williams yn neud yn y cefnwyr, weithiau George North, a wedyn y saith gweithtaw Jack Morgan yw e. Felly fwy o bobl sy'n gallu cystadlu. Ni'n gweld Ffrainc, mae pawb yn gallu cystadlu dros y bêl, a troi'r bêl dros ac arafu pêl yn erbyn Ffrainc ar Iwerddon. Mae hwnna mor bwysig i drio arafu pêl y gwrthwynebwyr bod hwnna rhywbeth. Ni'n gallu gweld fwy o honna. Ni wedi sôn am sut mae Caerdydd, sut mae Cymru yn mynd i wneud. Pwy sy'n mynd i ennill y Chwe Gwlad, a oes na mynd i fod gamp lawn. Steff, na ddod i ti gyntaf, be yw damp gan di? Fi'n credu bydd Ffrainc yn ennill, a fi'n credu mae'n ennill gamp lawn hefyd. Fi sy'n credu bod Dupont ddim na, mae dal siwr gymaint o cryfder yn nhw yn calfa nhw i gyd. Ti'n gweld fel Nolan Lagarec, fel oedd wedi ar yn erbyn Caerdydd, mae Dupont mae fel bod e o byd arall, ond mae mor dda, ond bod i 3 neu 4 neu mwy rhif nawd Ffrainc sydd bydd yn dechrau lot o gledydd eraill, so mae siwr pŵer na, mae siwr gymaint o firepower fe maen nhw'n gweud yn Saesneg, a fi jyst yn meddwl bydden nhw'n grac bod nhw wedi colli gêm yn erbyn De Affrica, achos, sa'n credu bod e'n gwthio fe i weid, bydden nhw'n mwy na thebyg yn ennill cwpan y byd, really. So, fi jyst yn credu mae'n mynd i bod reaction. Mae'r gêm yn mynd i bod yn dyn nos Wener yn erbyn Iwerddon, ond maen nhw gytre. Mae'r gêm yn Murrayfield yn mynd i bod yn anodd, fi jyst yn credu, fi jyst yn credu bod nhw'n grac ar ôl y cwpan y byd, a fi credu maen nhw'n mynd i baco fel and y camp lawn, so Ffrainc i fi. Ie, ti'n gweld y sefyllfa ar yr ail reng fel yn Graifft ynglyn â'r pŵer na, heb Flamon, heb Willemse, mae Tawgri Ffynwys dyn nhw, mae pawb arall dyn nhw yn dod mewn, a mae gymaint o gryfder dyn nhw yn y sefyllfa na. Fi'n newyddus iawn i weld Jali Be a, y cefnwyr Bordeaux yn taflu'r bêl o gwmpas. A hefyd, gyda'r bachwyr, Camille Chat, sy'n yn y gêm yn erbyn Caerdydd, a o flaen mae pobl fel y gwybod wedi cael anafiadau fel Julia Marchant, Mau Vaca, Uga Reet, mae jyst
dyfnder crazy. Mae fath dyfnder oedd dy'r Crysau Dion bod i 10 blynedd yn ôl. Fi'n gwybod y Ffrainc yn siomedig o'n wedi colli cwpan y byd. Ond mae'r talent yn nhw, mae dyfnder dyn nhw i cystadlu a ennill yr un nesaf, yr un yn yr ôl ni, So, mae'n crazy dyfnder yna dyn nhw. Iestyn, wyt ti'n cytuno, wrth gwrs mae'r gêm na nos Wener mynd i fod yn holl bwysig, a bydd Iwerddon yn cymryd llawer o gysur, wrth gwrs, ar ôl i Leinster bod yn fuddigol lawr yn... lle o'n nhw'n fuddigol? Pardon? La Rochelle? Diolch yn fawr iawn. Go on, Iest. Falle bach yn bod, o'n i'n meddwl Ffrainc hefyd. Fi just, mae pwer dy'r pac a wedyn, fi'n hoff iawn o rhywun fel Gregory Aldrit hefyd, mae fe'n captain blwyddyn yma, a fi'n edrych mlaen ble mae fe'n mynd i fynd. A, ni'n just ysgrifennu dawn amdano'r the half-back pairing, a mae dydy Jali Bear, of course, mae'n tymac ddim da naf, a mae Jali Bear chryw wych. Ni wedi gweld yn rai y digau dros cwpan y byd, a wedyn dy Bodo, a wedyn mae dydy rhywun fel Maxim Lucu, fi credu mae fe'n chrywyr dda, of course, mae fe ddim Anton Dupont, a mae fe dal yn chrywyr dda, a wedyn mae dydy Legarec wedyn o dan a fi'n meddwl mae Legarec mae'n i fod un o'r fel one of the finds of the tournament, fel maen nhw'n dweud, chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn, felly am y tro cynta, felly yn dangos yn eitha dda. So, fi credu, mae'r gêm gyntaf mynd i fod yn anodd, fi credu mae Iwerddon yr un ffordd o Ffrainc mynd i fod y bach yn grac ar ôl cwpan y byd, ond fi credu mae pwer y pac Ffrainc yna mynd i fod yn rhy gryf. Diddorol. Fi'n dim nid just i fod yn wahanol. Fi'n mynd i wedi Iwerddon, fi'n credu, ond heb gant lawn fi'n credu. Rhyw reswm fi'n credu bod nhw'n golli yn Toiger, a sy'n gwybod pam, ond fi'n credu bod nhw'n mynd i, neu bod Ffrainc mynd i golli rhyw ffordd yn Murrayfield. Yr unig broblem da Iwerddon yw'r rhif 10. Mae Crowley mae fe'n dalent, ond sy'n siŵr bod wedi cyrraedd y nod mor belled. Gan i weld os mae fe neu Harry Burns sy'n dechrau fel 10, ond disgwyl taw Crowley bydd e. Colled Sexton wrth gwrs, ond mae'n cael ei bod Ross Byrne yn golled enfawr hefyd. Fe oedd dydd prwydd ar bybai i Sexton dros y blynydde, mae fe'n gwybod sut i ware yn y system yna. Ond fel yr arfer, mae'r Iwerddon yn y system nhw, pwy bynnag sy'n dod mewn, maen nhw'n gwybod sut i ware yn y system nhw. Fi'n credu, fi yn teimlo bydd Iwerddon yn rhedeg Ffrainc yn agos os nad yn fuddigol, a wedyn ta'n gweld nhw'n colli yn erbyn Cymru neu'r Alban o gwbl, neu'r Eidal. So, fi'n mynd i weid Iwerddon. Ti di amlygu falle un o'r ser ifanc y twrnament fyna, Iestyn, neu breakthrough player yn Legarec. Unrhyw un arall ti'n mwyn sôn amdano fel falle chwaraewr y twrnament, neu chwaraewr ti'n mynd i amlygu hun? Chwaraewyr ifanc arall ni'n mynd i sôn oedd Lorenzo Pani dy'r Eidal. Of gwrs, mae rhywun fel Capot yn y tri cefn, ond os mae Pani rhyw fath o rediad o gemau, fi credu bydd established, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg, fel rhywun rhyngwladol, so edrych allan am Lorenzo Pani. Steff, unrhyw un ifanc neu breakthrough chwaraewr sy'n mynd i dorri trwyddo am y tro cyntaf? Fi wedi gweld lot o Northampton tymor hyn, fi credu Tommy Freeman wedi bod yn ardderchog. Sa'i mo'n gweud ffeiw o boso, achos byddwn ni well da fe weld ei ware mewn Crys Coch, ond mae Freeman wedi bod yn ardderchog i Northampton, mae ware fe canolor, mae ware yn y triol, credu bod e'n clas act a byddwn ni'n mynd am Tommy Freeman, a fi hefyd yn edrych mlaen, gobeithio bydd Twylagi'n cael cyfle i Ffrainc hefyd, ond mae fe'n edrych yn really, rhywbeth really special hefyd, ond fi'n mynd am Tommy Freeman. Siarad i'n mwg mwy o sbryn dwytha fe di warach Ffrainc, oedd e'n rhan holl bwysig o dîm Ffrainc blwyddyn dwytha, yn ewedig yn cwpan y byd yn dod.
Oedd, ie. A ti'n peth o fi, yn amlwg mae fe'n fel pwerus, a mae'n gallu bwrw pobl mas o'r ffordd a pethau fel la, rhoi pwer yn y sgrym a y pethau amlwg, ond mae fe, y skills, mae sgiliau dy fe hefyd, mae fe'n rhy dda yn ardal dacal yn y jacal, ennill y bel fel la, mae fe'n dadlwytho'r bel yn rili dda hefyd, a mae fe just yn, mae seis yn lot o beth sydd yn neud y twylagis yn dda, ond mae pob un yn nhw gyda sgiliau dda hefyd, a maen nhw'n deall y gêm. Maen nhw dim ond one-trick ponies. Maen nhw'n chwaraewyr rygbi dda hefyd. So, mae sky's limit i fe fi'n credu. Ie, fi'n edrych ymlaen i pob un o'r chwaraewyr na ynglyn â chwaraewyr y twrnament. Fi'n mor awyddus i weld Jalibe yn wario fel rhif 10 am cwbl o flynyddoedd. Falle mae hwn yn bach yn rhy, be yw'r gair, edrych nôl a nostalgic i'r gael Saesneg, fi'n meddwl yn gael Cymraeg. Ond fi'n meddwl am y frwydr rhwng fe yn Tymac, fel rhyw fath o Barry John yn erbyn Phil Bennett mewn ffordd. Oherwydd mae'r ddou'n chwarae mewn ffordd bach yn debyg, ond bach yn anhebyg. Mae Jalibe da fwy step da fe, mae fe fwy o tricio falle, lle yn Tymac mae fe jyst yn hedfan heibio i bobl. Dyna sy'n mae fe'n chwarae, mae fe'n rheoli'r gêm felly, mewn ffordd bach yn wahanol hefyd. Ond fi wedi bod yn edrych ymlaen i weld Jalibe yn cael rhediad yn rhif 10. Ffrainc a fi'n awyddus iawn i weld fe, ond hefyd, y ffordd mae Penno yn wario, mae fe'n mynd i bod, os mae fe ddim yn ennill, os mae fe ddim yn sgorio fwy o geisiau, sy'n mwyn pwy sy'n mynd i, cos fi'n disgwyl i fe sgorio tair cais pob gêm y ffordd mae fe'n wario ar foment. Iestyn unrhyw un arall sy'n mwyn sôn amdano fyna? Na, fi'n mynd i dweud Penno fel top try scorer fel rhyw ffordd, ond mae fe'n wych. Fi ddim siŵr fel mae fe'n neud ond mae Penno yn wych, just top player. O fi'n edrych mlaen i weld fel Sam Coslo yn mynd hefyd, achos mae wedi dangos fel bod talent y fe, ond mae fe'n amser i fe nawr i dangos bod e'n really gallu. Fi'n meddwl o'r gair Cymraeg, ond yn Saesneg yn gweud grab the game with a scruff of the neck. Fi'n meddwl fel bydd y bigger yn neud a Anscombe yn neud. Fi'n gwybod a lot bydd y cael stick os ydy methu'r cic na yn erbyn y dreigiau, ond fi'n credu bydd y byth yn methu cic fel eto. Ti'n edrych y Coslo, mae'n gallu cico yn dda, mae peripheral vision dy fe, mae'n dadlwytho'r bel yn dda, mae'n gallu rydeg y gêm, ond y challenge yw dod y popeth dy gilydd e, a mae fe'n gutsy hefyd yn defence, so fi jyst yn credu mae hwn yn mynd i bod yn really bwysig i Cymru bod Costello, byddwn ni'n erbyn ei dechrau, yn erbyn Alban yn cael pencampwriaeth dda, achos mae colli bigger Anscombe, dim ond chwaraewyr o safon uchel ofnadwy, ond jyst y profiad, a fel mae bigger a Anscombe i ryw raddau yn gallu effeithio perfformiadau chwaraewyr ar rownd nhw hefyd, yn liftio gêm pobl arall, felly mae lot o pwysau ar y sgwydd y Costello. Fi'n credu bod e lan i fe, ond hwn yw'r acid test o fe. So, jyst yn intrigued i weld fel mae fe mynd i mynd yn y Chwe Gwlad hefyd. Mae fe diddorol y Costello yn dweud. Mae'r ffordd mae Gatlin di sôn amdano fe, mae fe'n awyddus iawn i weld e. Mae fe ddim y siap bydde ti'n disgwyl bydde Gatlin yn hoff iawn. Y ffordd mae Gatlin di edrych ar deg o'r blaen, ti'n gweld boes fel Patchell, boes fel Bigger, Priestland ac yn y blaen, bach fwy o maint a bach fwy, yn enwedig da Priestland a Bigger yn bach fwy trio rheoli'r gêm, bach fwy. Ond mae Costello, mae fod dewr yn ymddiffyn, a mae gen bod pobl yn anghofio hynny, yn edrych ar ein maint, mae'n meddwl bod nhw'n gallu rhedeg trwyddo fe, ond mae fe'n dewr iawn yn ymddiffyn, a wedyn hefyd mae'r allu dy fe i bigo lan y bel yn yr ardal 3 ar 10 yna, oedd hi ar Johnny Williams fel arfer, neu Nick Tompkins falle yn y sefyllfa yma, a rhedeg outside arc yn Saesneg o gwmpas yr amddiffyn, a mae'r cyflymder dy fe hefyd i fylchu fyna a wneud y dewisiadau cywir.
Fi'n awyddus iawn i weld fe, ond hefyd y frwydr fi'n credu bydd rhwng y doi o Gaerdydd am rhif 6 Cymru, rhwng Alex Mann a James Booth yn bryd disgwyl bydd y doi sy'n mynd i brwydro am y crys yna, ond gawn ni weld. Fi'n fan enfawr o Alex Mann, mae Iestyn wedi clywed fi'n sôn amdano fe bron pob wythnos, a'i allu fe yn amddiffyn, ond hefyd James Booth yn rhywun sydd 9 o gapiau da fe, ond heb ware ers fi'n credu 2021 dros Gymru oherwydd anafiadau a oherwydd bod e heb cael ei ddewis. Siwt ti'n gweld y frwydr yna'n mynd, Iestyn, a ddechrau dy ti gyntaf? Mae fy'n diddorol. Wrth gwrs, mae both yn dim ond just i dod yn ôl o anaf, a ni wedi gweld mwy o Alex Mann oherwydd yr anaf yna, dy both them. A fi credu os mae Mann yn dechrau, mae fe'n chance really dda i fe, t'mod, ar y platform rhyngwladol. Ond, mae fy'n diddorol. Steff? Fi'n gwybod bod e ddim yn waren dda ar y foment. Wedi cael y ban yn erbyn Leinster, ond byddwn ni'n mynd am teim Basham, achos fi'n credu o Wainwright mynd i ware'r rhif 8, ond mae'r Jackal threat, mae'r tackle a Jackal threat gyda Tommy Reffel. Mae fe'n stryglo gyda ffitrwydd fi wedi clywed, ond os mae fe'n ware, mae'r Jackal fyna. Felly mae Basham yn gallu cario, mae fe'n really explosive fel cariwr. A fi'n credu yn nôl yn 2021, oedd wedi cael 2 gêm a ferchog yn erbyn y Dilyn newydd y De Africa. Felly mae fe ddim ar aware'r ei orau'r y foment, ond pryd mae chwaraewyr yn mynd mewn i'r awyrgyd rhyngwladol, mae'n gallu cael y gorau mas nhw. Fi'n offi both, fi'n gwybod beth mae fe'n dod, mae fe'n corfforol, mae'n athletic, ond fi'n just yn meddwl falle bod Basham fach mwy suited. Felly y persona byddwn ni'n mynd a Basham fel rhif 6, Reffel 7 a Wainwright 8 gyda both am ar y fainc. Na beth byddwn ni'n mynd am. Fi'n credu fydd Darren rwystredig da challenge Basham yn erbyn Leinster, o'n i na. Rydyn yn yr analysis structure, oedd e'n rhywbeth rwystredig i wylio. A hefyd fi'n credu, un o'r reswm byddwn ni'n mynd am man yw ma fe'n eitha dda yn y linell, a fi'n credu bod y llinell mynd i bod yn holl bwysig i Gymru, a trial ennill pel eu hunain sydd wedi bod yn peth anodd. Weithiau yn ywedig yn y gêm yn erbyn y Rhiannon, fel Iestyn sôn amdano yn gyntaf. Felly, ni wedi gweud, ydy pawb yn cytuno, mae'r ddoi o'n chi wedi gweud bod Ffrainc yn mynd i curo Iwerddon nos Wener. Be amdano y gêm arall Eidal yn erbyn Lloegr, neu Lloegr yn erbyn Eidal yn ei wneud, sori? Fi'n credu falle bydd yr Eidal yn dechrau'n cryf, a bydd yn cystadleuol am hynner, ond fe sy'n credu mae jyst gormod o pŵer dy Lloegr i fod yn honest i, a mae bach mwy o firepower trwy'r sgrym. Fe jyst yn... Sa'n credu bydd yr Eidal yn cael reidar enfawr, ond jyst gormod dy Lloegr. Fi'n cytuno. Yn ywedig y ffordd mae Oli Lawrence yn ware, a falle Henry Sleigham ni weld os mae fe'n ware hefyd. Iestyn, ti'n cytuno? Dylen ni wedi gyntaf, mae fe'n rhifan. Sori, o'n i'n gywir tro gyntaf. Of course, allan yn rhifan, mae'r Eidal mynd i dod mas yn gloi, ond fi'n credu dig at diwedd y gêm bydd Lloegr yn ymateb nôl a falle re-grif yn y parc. Mae fe'n anodd, fel mae Iestyn wedi gweud ar y dechrau, i rai hamcenion, ond ni wedi glywed hamcenion y panel am heddi. Os unrhyw beth arall chi'n edrych ymlaen amdano yn y Chwe Gwlad yma, ni heb... Mae fe dechrau cycle newydd fel mae pawb yn sôn, 4 mlynedd cyn cwpan y byd nesaf. Be chi'n awyddus i weld yn gêm rygbi, yn gyfan gwbl falle, Steff, yn dechrau dy ti, os rhywbeth ti'n moyn gweld eleni o gymharu a beth sydd wedi dod o blaen? Cwestiwn dda. Cwestiwn anodd i ateb. Just trwy meddwl. Fi moyn gweld fel, mae running joke ni gwe bod
dal fel y 5 glad mewn disguise mewn ffordd, achos mae'r Eidal ddim, twad, fi'n gwybod nhw wedi mynd i Cymru 2 flynedd yn ôl, ond twad, mae record nhw'n really wael, a fi just, twad, bydde rygbi y Chwe Gwlad a rygbi y byd yn just lot yn well os oedd yr Eidal yn mwy cystadleuol na beth yw nhw. Fi'n gwybod yn y Chwe Gwlad diwetha, nhw wedi rhoi, gallwn nhw wedi ennill cwpl o gemau, gallwn nhw wedi mynd i'r, dylsyn nhw wedi mynd i'r Alban, ond wedi rhoi gêm dda i Iwerddon, dylsyn nhw wedi mynd i Ffrainc, so, a wedyn yn y cwpl yn y byd, twad, just cwmpo nôl eto, so, licen ni, fi just credu, twad, maen nhw wedi bod yn y cystadleuaeth yn amser hir nawr, mae bown fod amser bod nhw'n dechrau ennill cwpl o gemau, so gobeithio bod ddim yn erbyn Cymru yn amlwg, ond fi jyst yn gobeithio i weld yr Eidal, just bod mwy cystadleuol a just bod yn real fel threat i tîm eraill. Na bydd, ond am Cymru yn ennill gamp lawn, na byddwn ni moyn gweld. Iestyn, fi'n siŵr bod ti'n mynd i cytuno am beth i Cymru yn ennill camp lawn, ond unrhyw beth arall bydde ti'n hoffi weld eleni? Ffili meddwl, Steff di dwy'n ateb fi yr Eidal. Nhw mor agos i ennill cwpl o gemau blwyddyn diwetha. Nhw jyst eisiau ffeindio ffordd i ennill gêm. Fi jyst i cyfieithu quote o bwyth fyna, ond ie, os maen nhw'n gallu dod yn mwy cystadleuol dros y flwyddyn y 2 nesaf, so mae chwaraewyr talentog a chwaraewyr ifanc nhw hefyd. Os mae pawb yn ffit, mae'r tîm cynta yn eitha grif falle ifanc, ond ie, jyst mae'n gweld yr un peth o Steff, jyst mae'n gweld yr Eidal falle mwy cystadleuol a falle ennill gemau, a gobeithio ddim yn stadiwm Principality fel 2 flwyddyn yn ôl. Ie, fi'n cytuno, falle un peth arall byddwn ni'n moyn gweld yw teimlad i blwyddyn diwetha bod y 2 dîm, sef Ffrainc a Iwerddon, yn dechrau tynnu hunain i ffwrdd o'r 4 arall. A fi'n pryderu bod yna'n mynd i fynd yn fwy eang wrth i blynyddoedd mynd. Felly, gobeithio, os mae tîmoedd fel Cymru a'r Alban yn gallu cael fuddugoliaethau yn erbyn Ffrainc a Iwerddon a tynnu nhw nôl ychydig, bydd hwnna'n braf i weld oherwydd os mae fe'n dechrau dod fel, wel, wnaethon chi sôn amdano fe fel y 5 wlad, os mae fe'n dod fel y 2 wlad a wedyn y lleill, fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn wath beth. So ie, fi'n gobeithio bod e'n mynd i fod yn gystadleuol fel ni wedi sôn, a wel, ni wastad moyn gemau llawn awydd a llawn tensiwn yn y Chwe Gwlad fel yr arfer. Unrhyw beth arall ni moyn sôn amdano, Steff, beth sydd y ti ar y gweilch? Y gweill yn dod dros y wythnos nesaf? Beth o ran storïau? Ie, unrhyw beth ti'n moyn sôn amdano? Unrhyw bach yn analysis sydd ti ti'n mynd i wneud? Fi off am y trair dydd nesaf, achos mae pen blwydd i dydd iau, so a dwi'n ôl mewn dydd Sadwrn. Fi'n actually, fi'n gwybod yn sôn yn odd, achos mae Ffrainc o Iwerddon ar y dydd Gwener. Fi'n actually really cyffroes i weld tîm Dan Ugain Cymru wara, achos mae lot o talent dda yna. So just yn really cyffroes i weld fe maen nhw'n wneud, achos mae mwy synergy nawr rhwng alignment, 2 gair Saesneg, rhwng y tîm cenedlaethol a wedyn y tîm Dan Ugain. So bydd yn diddorol i weld fel mae hwnna'n digwydd dod mas. So just quite cyffroes. Achos mae fe fel, mae tîm cenedlaethol, mae nhw dim lot o profiad y pethau, ond fi jyst yn gobeithio i weld pobl fel Morgan Morse, Dela Rua, pethau, Max Page, just rhoi dwylo nhw lan a just warin dda i tîm Dan Ugain, so just quite cyffroes am hwnna i fod yn honest. Ie, cytuno. Yes, dod ti'n sôn bach yn gynnar am beth i darn ti'n gwneud ar gyfer y haneri Ffrainc, fe? Ie, oedden ni jyst i ysgrifennu na. Fi ddim yn dwy'n swydd Steff, ond fi lawr y fil nos dydd iau i cyfro'r press conference dy'r prifysgol. So, hwnna fi'n edrych ymlaen i, ond ie, just
falle darn amdano Ffrainc a falle rhywbeth ar un o'r chwaraewyr ifanc o'r Eidal cyn y gemau sy'n dechrau nos Wener. Ie, a bydd fi'n gobeithio am gêm llawn pethau pwysig i sôn amdano pryd fi'n gweithio ar y dalen byw ar gyfer gêm Cymru yn erbyn yr Alban. Gobeithio bod, sa'n gwybod pwy bynnag sydd ar coms yn gweud pethau diddorol. Sa'n ddim gweud yn byd mwy rhag ofyn bod unrhyw un arall yn gwrando ar cymryd offens. Heb law am hynny, be arall sy'n mlaen y penwythnos yma? Os unrhyw Welsh Prem Iestyn i sôn amdano? Os, mae Merthyr yn chwarae Pontypridd lawr ar y Wyrn prynawn di Sadwrn, so gêm cyn y dwy gêm Chwe Gwlad, fi credu hanner awr i 12 mae gêm yna'n dechrau, ond fi credu dyna un o'r unig gemau, herwydd oedd y gêm wedi cael ei gohirio nôl yn Ragfyr, so fi ddim siŵr os mae gêm arall, ond fi'n gwybod mae Pontypridd yn trefelu Merthyr. Ie, mae gêm arall i sôn amdano, sef nos Iau, mae gêm holl bwysig am 4 ucha Cydydd gytre i Lan Ddyfri. Bydd hwnna'n, mae'n gêm falle fwy bwysig i Gydydd na mae fe i Lan Ddyfri. Os mae Cydydd yn gallu ennill hynny, maen nhw'n creu gap enfawr lawr i Bumed a lle mae Pontypridd yn awr, fi'n credu, ar ôl i fuddugoliaeth nhw yn erbyn Pontypool. Hefyd well i ni sôn am y Celtic Challenge, siom ar y penwythnos hergyd, colledion i Brython Thunder a Gwaliau Lightning. Mae wedi bod yn twrnament rhwystredig fi'n credu, yn enwedig wrth i ni edrych ar perfformiadau Brython Thunder. Fi'n credu bod y pawb wedi disgwyl i nhw wneud y well na maen nhw. Heb bod yn fuddigol mor bellter, mae hwnna yn ddigon da, fi'n credu, yn fy marn ni. Bach yn gas falle, ond Dilyn wedi cael fuddugoliaeth, y tîm sydd da nhw, mae fe'n tîm digon gryf i gael fuddugoliaethau. Ond mae'r group stages fel bai yn diweddu penwythnos yma, da Brython Thunder gatre i Glasgow, Gwaliau Lightning bant i'r Wolfhound sydd wedi bod yn hedfan ar y foment. Bydd yn challenge fawr i nhw, ond gobeithio bod tîm o'r Gymru gallu cael buddugoliaeth, buddugoliaeth cyntaf Brython a buddugoliaeth arall i Gwaliau cyn y diwedd y twrnament yna sy'n dod mewn cwbl o wythnosau. Iestyn, unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano? Fi ddim credu mewn unrhyw beth da ni. Mae dim byd fi, anyway. Steff, unrhyw beth? Na, fi jyst yn credu drop. Fi'n mynd i agor y pot glidyddiaeth, jyst unwaith eto. Fi jyst yn credu, mae rhaid i pethau newid fel ar y lefel rhanbarthol, mae rhaid i'r undeb dechrau buddsoddi mwy mewn i'r rhanbarthau, achos ti'n edrych ar fel y Chwe Gwlad hyn, fel ti'n edrych ar fel Cymru, y Carwyn Cymru, ti'n jyst yn meddwl, wel, i cymharu nhw y Carwyns wedi cael dros y 10 diwetha, nigwyr un safon, a mae pobl wedi bod yn gweud pryd rydyn ni'n ennill camp lawns a pethau dan gatlen tro diwetha, bod rhaid ni buddsoddi mewn i'r rhanbarthau a ardaloedd eraill y gêm, neu bydd hwnna'n stopo yn y dyfodol a pwy o wyr, na ble ni nawr, so fi jyst yn gobeithio bod e fel yn wake-up call, gobeithio bod ni'n neud yn well na beth fi'n meddwl, ond fi jyst yn gobeithio nawr dros yr 18 mis nesaf bydd yr undeb yn dechrau, bydd ABT ni Richard Collier Cewyr yn dechrau creu cynllun sydd yn gallu dod â llwyddiant i'r tîm yr rhanbarthol a sydd yn gallu dod â chwaraewyr o'r safon uchel lan i'r tîm ryngwladol, so jyst gobeithio gweld yr undeb yn neud rhywbeth positif, i fod yn honest. Wel, na i roi gwahoddiad i unrhyw un o'r undeb os maen nhw'n gwrando, felly maen nhw ddim. Iestyn, so'n siŵr os bydden nhw, ond os mae rhywun o'r undeb moyn ddod ymlaen, neu i sôn amdano'r cynllun ar gyfer y dyfodol, a sut mae hynny'n mynd i wella, a falle, o'r sefyllfa, gynffyn ni weld 12 mis yn ôl. Felly Geraint John neu rhywun arall sy'n siarad Cymraeg, bydd ni'n awyddus iawn i gael chi arno i sôn amdano'r sefyllfa ar y foment, oherwydd
fel mae Steffan gweud, ni ddim moyn gweld y sefyllfa nath ni weld 12 mis yn ôl. A mae fe'n amlwg bod tîm sy'n dynnu nawr sy'n amrofiadol iawn. A ni weld chwaraewyr fel Evan Lloyd enghraifft sydd heb llawer o brofiad. A sy'n credu bod maen nhw'n cael eu taflu mewn y deep end yn nhw Steff mewn ffordd, yn nhw. Ie, yn amlwg, ti'n fel chwaraewyr ifanc o Iwerddon. Bydden nhw'n dod mewn i Carwyn i Iwerddon, a bydden nhw wedi fel ware i Munster, meiddi Toulon o Ffrainc, neu Leinster, meiddi pawb. Mae jyst ware ar lefel wahanol neu nhw, a bydde hyder dyn nhw a pethau fel la. So fe jyst yn credu ni ar y sefyllfa, achos mae pobl yn angofio, oedd y rhanbarthau ddim yn wael y pryd Gatlin wedi dod mewn gyntaf. Pryd Gatlin dod mewn gyntaf, y gwerth un o'r tîmau gorau yn Ewrop. Caerdydd lan a hefyd, Scarlett wedi cael un neu ddau tymor dda hefyd. Felly, o'n i wedi cael golden generation o chwaraewyr, mae hwn wedi gorffen nawr, a jyst rhaid cryfhau. Felly, credu jyst rhaid cryfhau y lefel rhanbarthol. Os ni ddim yn neud hwnna, os ni ddim yn busoddi mewn y gêm rhanbarthol, wel, ni gen i'n mynd i cael tîm llwyddiannus cenedlaethol, so mae rhaid i'r undeb agor llyged nhw i hwnna. Fi'n credu bod nhw wedi nawr, fi'n credu bod nhw wedi. Mae jyst rhaid nhw cael cynllun i wneud hwnna'n reality, really. So, just na gobeith fi yn nhw. No, sa'n gwybod os mae Iestyn da'r cwestiwn, ond gyntaf, o'n i'n just mynd i gofyn, ti'n credu bydd y sefyllfa'n well nawr? Ni wedi gweld buddsoddiad mawr, mae perchnogwyr newydd y Caerdydd, beth sy'n mynd mlaen da Casnewydd hefyd. Ydy hynny'n mynd i cael unrhyw argraff ar y sefyllfa, neu ti'n credu bod yr undeb ydy'r un sy'n angen rhoi hynny bus nhw mas y rhan fwyaf, mae'r pwysau ar nhw i greu'r newid, dyna ni wedi. Ar y cyfan, fi'n credu mae rhaid i'r rhanbarthau helpu un yn nhw. Fi'n credu bod e'n ardderchog bod y dreigiau wedi mynd yn preifat a mae'n rili cyffroes. Os o'n i'n cefnogi Caerdydd, byddwn ni'n rili cyffroes gyda'r pobl newydd sy'n dod mewn i'r clwb, rhoi arian mewn i'r clwb. So mae gole'r diwedd y tunnel dy Caerdydd, ond y diwedd y dydd, mae hwn yn accumulative effect, dros degawd, really, o'r undeb, dim yn busoddi digon mewn y gêm rhanbarthol, rhoi gormod o pwyslais ar y gêm a'r tîm cenedlaethol a gadael y tîm rhanbarthol a daloedd eraill y gêm i falle i marw mewn ffordd. Dwi'n gwybod i marw eto, ond mae rhaid nhw newid pethau. Ond un o'r pwyntiau mwyaf, mae rhaid ffind y ffordd mae'r lôn hyn o Llywodraeth Cymru, maen nhw'n talu nôl 8.5%, 8.5% interest rate i Llywodraeth Cymru. Bydd hwnna'n lladd, bydd hwnna'n rhoi strain enfawr ar y fwyaf o busnesau yng Nghymru a yn llefydd eraill hefyd. So hwnna'r peth cyntaf mae rhaid nhw'n wneud. A wedyn mae just ffind y ffordd mae rhaid nhw gweithio at y gilydd nhw i cael arian mewn i'r gêm felly, mwy o'r mewn i'r gêm felly, cael mwy o, ffili cofio'r gair Cymraeg nawr, concerts yn y stadiwm a pethau fel la. A hefyd, mae rhanbarthau wedi gorfod torri, wneud cutbacks, mae Carwyn, dim digon o'n niferoedd nhw'n Carwyns nhw, ond ydy'r undeb wedi wneud cutbacks hefyd. Sorry gweld nhw. So, mae onus ar y rhanbarthau hefyd, ond y diwedd y dydd y governing body yw'r undeb, dy fe. So, mae rhaid nhw arwain y ffordd, fi'n credu. Ond fi yn credu maen nhw'n gallu gweld nawr, fi'n credu maen nhw yn cytuno, mae rhaid o siarad i pobl, wedi gwneud cyfweliadau dy Richard Collier-Keywood a pobl Nigel Walker a Hugh Bevan. Maen nhw gyd yn gweld, fi'n credu bod nhw'n cytuno dy fi, mae rhaid i nhw busoddi mewn o'r rhanbarthau. Ond nawr, achos mae Covid wedi digwydd a mae'r
marian dyn nhw ar y Llywodraeth Cymru. Y problem yw fel maen nhw'n mynd i... gen i weld beth sy'n digwydd dros y blwyddyn nesaf, ond fi'n credu mae rhaid nhw reid rhywbeth radical na barn fi. Ie, fi'n credu bod yn amlwg. Iestyn, os unrhyw beth ti moyn ychwanegu neu gofyn o Steff, ni diweddu. Fi'n credu mae popeth wedi dweud, fi'n meddwl. Ie, mae fe'n sefyllfa anodd yn dweud, ni'n edrych ar dimoedd eraill, enghraifft o gweilch y sefyllfa sy'n mynd mlaen fyna yn y symud o Swansea.com Stadium. Un cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn ti, Steff, yw ti'n credu bod dal yr angerdd yna yn pobl Cymru ar gyfer rygbi oedd na rhyw 10-15 mlynedd yn ôl? Neu ti'n credu bod y tîmoedd ddim yn perfformio, felly byw y dywediad Saesneg yw play well and the fans will come, yn dweud. Ti'n credu hwnna yw sefyllfa? Mae fe'n un anodd i ateb neu gwe, achos ti wedi gweld dros yr adeg Nadolig, fi'n gwybod mae Nadolig yn wahanol, os mae'r gemau mae'r cefnogwyr moyn gweld, os ti'n rhoi gemau fel Derby neu gemau Anglo-Welsh, bydd cefnogwyr yn dod. Fi'n credu un o'r problemau yw URC. Fi'n credu, mae fe'n safon uchel, mae lot o gemau i fi, mae lot o gemau well na yn y Gaelic Premiership, ond mindset pobl Cymraeg, ni'n cenedl tribal iawn, a na beth mae lot o pobl sydd yn dod mewn i'r gêm yn Cymru ddim yn deall. Mae nhw'n edrych ar y URC a maen nhw'n gweld mae De Affrica yna, mae tîm i dda yna, mae Leinster i tîm y gorau Europe, a pam bydd cefnogwyr Cymru ddim moyn hwnna, ond hyd yn oed pryd, ti'n gweld ar fe Slammed, y documentary BBC, hyd yn oed oedd mae tîm Cymru'n wael dros rhan fwy ar 80au, oedd y gêm clwb hynod o cryf, achos ni'n tribal, ti'n bod, ni dod o ond am cwpl o ond am Caerdydd a Abertawe, ti'n bod, ni'n dod o pentrefi, lot ni'n dod o pentrefi fach, a ni moyn cael un dros y boi sy'n byw drws nesaf, neu gynnu. Na mentality ni, na beth sy'n dod yn naturiol i ni. Nawr ni ffili cael hwnna yn ôl, ond beth ni'n gallu cael, wel, ni ffili cael os nhw ddim moyn ni, ond y peth arall mae pobl Cymraeg moyn, mae tribalism rhwng Lloegr a Cymru, a ti'n gweld, mae Caerdydd mae narratif dda yna, achos mae chwaraewyr ifanc dyn nhw ar y foment, ond nid nhw'n tîm cryf ar y foment, ond nhw dal wedi gwerthu mas y gêm yn erbyn Bath a Harlequins a cefnogwyr o Lloegr yn dod i'r gêm hefyd, felly nid yw'n ar y ford ar y foment, ond fi'n credu mae rhaid nhw ffindo ffordd i cael hwnna ar y ford, achos sa'n gweld potential yn y URC, achos so'n sustainable. Ti'n gweld, mae global warming a pethau nawr, right? A ni'n hedfan nôl ymlaen i De Affrica. Nid yw hwnna'n mynd i parhau, ydw e? Mae hwnna'n really irresponsible, i fod yn honest. So, I think yw, hyd yn oed os oedd y clwbiau Cymraeg yn llwyddiannus, byddwch chi'n cael dorfawr yn y play-offs a pethau, ond o wythnos i wythnos, dim digon o pobl moyn gweld y gweilch neu scalas neu bydd zebre, neu hyd yn oed erbyn y stormers. Ti'n gofyn i dyn sy'n cerdded lawr y rewl, sydd yn hoffi rygbi, ond ni'n gwneud die-hard fan, bydd e'n gweud, pwy mae Caerdydd o ar y heddi? Stormers. Where the hell are they from? Where are they from? Mae fe'n gwybod ble mae Bath, mae'n gwybod ble mae Caerlyr a Bryste, mae automatic, mae rivalry na, mae tribalism na, a fi'n gwybod, ti'n gweld lot pobl dwi'n mewn, fi'n gweld Lance Bradley a Trydar, a fi'n deall pam mae fe'n neud e, achos dim hwnna'r product ar y foment, ond na fel mae pobl Cymraeg yn meddwl yn naturiol, ni'n tribal, a ni gyda URC yn digon tribal i ni, na fel fi'n gweld e, i fod yn honest. Na, fi'n cytuno. Fi'n credu ar un adeg oedd rhyw fath o y frwydr yn mynd rhwng
Cymru a Werddon yn y frwydr rhyngwladol, a hwnna'n dod lawr i'r rhanbarthau fyd, wedyn oedd bach o tribalism fyna. Ond mae byth wedi bod yr Eidal, mae byth really wedi bod yr Alban. Felly, mae hwnna ddim wedi digwydd, yna'r bod Defreg wedi dod, wrth gwrs, a bod Iwerddon gymaint yn well. Dim ffordd arall o weid e, mae'r tîm oedd Iwerddon yn well yn tîm oedd Cymru. Mae'r tîm oedd y Defreg, y rhan fwyaf nhw, yn well. Sa'n gwybod beth sy'n digwydd y siach eleni, ond y rhan fwyaf nhw yn well yn tîm oedd Cymru. A mae hwnna'n broblem sy'n mynd i fod. Tra fo, falle bod yna'n mynd i bod yn broblem os ni'n mynd dros y rhewl, dros y bont o fawr y tîm oedd Lloegr, ond mae rhywbeth gwahanol yn dros. Mae'r, fel nes i sôn, y tribalism na, a'r yn ymwedig tîm oedd fel Bath, da Bryste, da Cael yw tîm oedd sy'n just dros y bont, y tîm oedd chi bron yn gallu cyffwrdd ohoni, a ni wedi gweld gymaint o chwaraewyr yn mynd dros y bont. Mae hwnna'n ychwanegu yn yn anffodus, oedd Jared Evans ddim yn gallu chwarae dros Harlequins, ond os oedd e wedi, oedd hynny wedi ychwanegu rhyw hain drwy lefel gwahanol ar gyfer y gêm hynny, bydde tra bod chwaraewyr o Gymru ddim yn mynd i'r Alban, ddim yn mynd i Iwerddon, ddim yn mynd i yr Eidal. So mae hwnna ddim yn cael ei ychwanegu, ydy e? Na, fe fe'n anodd achos i ni'n cyfro'r URC a fi moyn hwnna bod yn llwyddiannus a mae'r quality safon y rygbi yn uchel iawn ond fel ni'n gweud mae'r rhan fwyaf fel cefnogwr Cymru mae jyst yn tribal na beth i ni dy fe fi jyst yn gobeithio fel sa'n gallu gweld fel unrhyw ffordd cael Anglo-Welsh League ond fi jyst yn credu gobeithio bod CVC achos oedd rai pobl wedi awgrymu bydden nhw moyn gwthio'r dwy cystadleuaeth dy gilydd nhw, so fi'n gobeithio falle mewn ffordd bydd clwbiau Lloegr yn dod yn rhan o'r URC a bod ni yn Anglo-Welsh Conference, achos pobl yn gweud bod y Saeson ddim moyn ond odi'r gael y Premiership yn sustainable i nhw, achos mae'r tair clwb wedi mynd am rumours o clwbiau arall mewn trwbl hefyd, so na unrhyw gobeith ni fi'n credu. Yw bod ni'n cael rhyw fath o Super League, really. So, ond, so'n credu bod Anglo-Welsh yn ei digwydd, ond na beth dylse digwydd yn fy marn i. Mae fe'n drist iawn. Yn wedi os ni gweld y sefyllfa yn Ffrainc, lle mae hwnna'n gweithio mor dda ar y foment. Chwildro'r a'r Twrnament yn llwyddiannus dros ben. Steff, diolch yn fawr iawn am damser di, ti wedi cymryd llawer amser sôn am bopeth wnaethon ni ddechrau ar Chwe Gwlad a wedyn mynd mewn i glydyddiaeth fel mae rygbi Cymru yn mynd, ti wastad da gwahoddiad agored i ddod nôl ar y pod. Ond diolch yn fawr iawn am wythnos yma. Iestyn fel yr arfer, diolch yn fawr i ti. Pob lwc i Gymru a tîm 20 Gymru dros penwythnos a tîm oedd Cymru yn y Cwbl Hergelted hefyd, a bydd ni'n nôl wythnos nesaf ar ôl, fuddugoliaeth i Gymru ni'n mynd i weid, fi'n mynd i weid e nawr. Diolch yn fawr iawn a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. Sports Social Podcast Network.